Loron di'ak maluk sira, hanesan ita hotu hatene, FALINTIL horisehik kompleta ona tinan 50 ezisténsia nu'udar Forsa Armada ba libertasaun pátria ida-ne'e. Tanba ne'e, governu konvida membru governu nune'e mós jenerál sira husi país belun Timor-Leste nian. Tanba ne'e antes konvidadu sira atu fila fali ba ida-idak nia fatin ka ida-idak nia nasaun orijen, ohin konvidadu hirak ne'e hasoru malu ho Ministru Defeza, nune'e mós Tenente Jenerál Falur Rate Laek, hodi hato'o sira-nia agradesimentu ba konvida hodi partisipa iha loron FALINTIL ida-ne'e. Iha despedida ho Ministru Defeza no mós Tenente Jenerál Falur Rate Laek iha Ministériu Defeza no mós Kuartél Jenerál iha Fatuhada, aborda mós asuntu kooperasaun liuliu nasaun Brunei Darussalam, ne'ebé hahú inísiu diskute oinsá ba futuru bele iha kooperasaun iha área defeza, liuliu iha domíniu defeza militár ninian. Atu hatene di'ak liután kona-ba hasoru malu ka reuniaun oin ka asuntu saida mak aborda iha enkontru ne'e, tuirmai ita akompaña entrevista hamutuk ho Ministru Defeza Pedro Klamar Fuik. Señór Ministru da Defeza husi Brunei, Señór Dato Paduka Yusuf, ba iha ita-nia 50º aniversáriu FALINTIL nian. Hanesan ita-boot sira hatene katak Brunei Darussalam sempre iha apoiu de solidariedade hamutuk ho ita, ita-nia líder sira koñese mós Majestade Liurai ne'ebé mak mai vizita, i sira iha oportunidade ida-ne'e mai vizita ita para atu bele partisipa mós iha ita-nia festa. Iha okaziaun ida-ne'e, ha'u lori nonu Governu Konstitusionál nia naran, agradese ba ha'u-nia kolega Ministru da Defeza husi Brunei, hamutuk ho Señór Xefe de Estadu-Maiór Jenerál Forsas Armadas Brunei nian, ne'ebé maka partisipa iha ita-nia serimónia. I husi kontaktus ne'ebé mak ita iha, ita em primeiro lugar estabelese uluk kontaktus pesoais, individuais. I depois, aban-bainrua, ita sei haree saida maka ita bele halo hamutuk entre Timor-Leste ho Brunei, ou Brunei ho Timor-Leste. Tanba ida-ne'e maka viajen ida-ne'e, vizita ida-ne'e importante tebetebes ba ita-nia relasionamentu. To thank Your Excellency for the great hospitality and your kind invitation to this memorable event, the 50th anniversary of the FALINTIL. Indeed, it's a good visit for me and memorable one. And this is a testament of a strong relation between our two countries and also our two ministries. Aleinde ne'e, Major Jenerál Portugal ninian, Jenerál José Nunes Fonseca, hasoru malu ho Ministru Defeza hodi despede, aleinde hasoru malu, ko'alia mós kona-ba kooperasaun sira ne'ebé ke Portugal hahú ona koopera ho Timor-Leste iha domíniu defeza, liuliu iha militár ninian. Hanesan ita-boot sira hatene katak dezde ita-nia dezenvolvimentu forsa nian ne'e, Portugal mak primeiru país fó apoiu. Fó apoiu husi buat hotu-hotu. Agora ita-boot sira tenke ser identifika para haree saida tan mak iha. Mas Portugal nia disponibilidade fó apoiu ba dezenvolvimentu forsa ida nian. Dezde husi formasaun hanesan militár, aprende marxa, to'o buat hotu-hotu. Signifika katak disponibilidade kompletu. Representar o Estado-Maior-General das Forças Armadas e, em nome do senhor Ministro da Defesa Nacional, dizer que foi um momento único participar na celebração dos 50 anos das FALINTIL, Forças de Defesa de Timor-Leste. Queria exaltar o desempenho das Forças de Defesa de Timor-Leste, a evolução que se tem verificado nos últimos anos, nomeadamente desde a independência, e reiterar toda a disponibilidade para, enquanto forças portuguesas, Forças Armadas, colaborarmos, cooperarmos, aprendermos em conjunto e estarmos sempre disponíveis para atuarmos em qualquer situação. Sabemos da disponibilidade das Forças de Defesa de Timor-Leste no quadro da CPLP e noutros contextos, inclusive bilaterais, para trabalharmos em conjunto, e é o que temos feito nos últimos anos. Vamos incentivar e reforçar as componentes em que temos vindo a intervir, e também estarão militares e outros elementos de Timor-Leste em Portugal para aquilo que for necessário em termos de cooperação e trabalho em conjunto. Aleinde hasoru malu Tenente Jenerál Falur Rate Laek, hasoru malu mós ho nia omólogu husi Portugal, nune'e mós Nova Zelándia, ko'alia mós kona-ba servisu militár nian, oinsá bele hamosu kooperasaun ruma entre país belun Timor-Leste nian ba futuru ne'ebé di'ak. Ida enkontru, bolu dehan enkontru de kortezia, hanesan mai kumprimenta de'it, agradese de'it. Rua, mai para depois diskute kona-ba ita-nia kooperasaun sira ne'ebé ita hala'o hamutuk iha tempu, iha daudaun pasadu nian. Porque ita-boot sira hatene ohin loron iha mundu ne'e, hanesan ne'e, be, ema hotu-hotu hakarak pás, ne'e ka lae? Pás, mas ninia odamatan mak ida sá, ninia odamatan mak ida be servisu hamutuk, tuur hamutuk, diskute hamutuk, ne'e mak bolu nia odamatan ba pás ne'e. Ne'ebé ameasa sira ne'ebé konvensionál, não konvensionál iha ne'e, ezije ema hotu-hotu tenke kooperasaun hamutuk para ita responde ameasas ne'ebé dezastre naturais, tsunami sa'e, ahi han, rai monu, be, udan, anin, buat sira-ne'e hotu, ita hotu hamutuk, be, ema imigrantes ilegais, ema peskadores ilegais, ema buat sasán sira-ne'e, tráfiku umanu sira, oinsá ita servisu hamutuk para bele kombate, ne'e ka lae, ne'ebé ida-ne'e labele sai husi ne'e.